Noj qab nyob zoo tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Peb tau rov los sib ntsib nyob rau hnub no yog tim 4 lub 8 hli ntuj xyoo 2019. Yog li peb Hmoob Skyway kuj rov tig los mus tshawb nrhiav caum tham txog qee ntu xov xwm kev kub ntxhov kev tsov rog ntawd coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab caum ua ke txuas ntxiv. Yam yuav coj los tham hnub no yog tig los tham txog rau ntawm India thiab Pakistan ntawd. Mas qhov no kuj yog ib qho uas kub kawg ntxim li yus muaj ceem nyob rau ntawm India thiab Pakistan ntawd. Raws li ntawm ntu xov xwm lawv kuj tau muab nthuav tawm los mus uas yog nyob rau hnub no kiag ntawd na. Xws li nyob rau ib cheeb tsam ntawm ob lub teb chaws uas yog India thiab Pakistan sab qaum teb ntawm ib cheeb tsam Kashmir thiab nroog Jammu ntawd mas ntxim li yuav muaj kev tsov kev rog los ntawm India thiab Pakistan ntawd. Ces ua ntej peb yuav sib cog los mus tham txog qhov xov xwm kub ntawm no no ces peb los mus tham txog keeb kwm me ntsis ntawm ib cheeb tsam Kashmir ntawm no tso. Mas xws li nyob rau ib cheeb tsam ntawm uas ob lub teb chaws xws li uas India thiab Pakistan kis nrab ib cheeb tsam Kashmir ntawd no mas cov neeg niam txiv pej xeem feem ntau nyob rau ntawd lawm yog cov neeg uas yog ntseeg Muslim ntawd. Ces yog li ib cheeb tsam ntawm Kashmir cov neeg ntseeg Muslim ntawm no no ces lawv xav muab uas ib cheeb tsam Kashmir thiab ntawm Jammu ntawm no tig los mus ua lawv cia dej cia av uas yog lawv ua lawv ib lub teb chaws ntawd. Thiab tsis tag li ntawd no los lawv xav muab tig kom los mus nkag rau teb chaws Pakistan ntawd. Ces yog li qhov no thiaj li ua rau tog uas yog tub rog India thiab cov neeg Muslim ntawm no lawv thiaj li muaj kev sib ntaus sib tua ua ntu zus los mus. Xws li teb chaws India no lawv tau iab liam hais ntsees los lawm hais tias Pakistan yog lub teb chaws uas txhawb nqa cov neeg Muslim ntawm no los mus muaj kev sib ntaus sib tua tsov rog nyob rau ib cheeb tsam ntawm Kashmir ntawd. Ces yog li qhov no thiaj li ua rau Pakistan thiab India no muaj kev uas yog sib ntaus sib tua, tsis hais yuav yog siv nyab hoom sib ntaus sib tua saum nruab ntug thiab kev siv tua phom loj mus los thiab siv cov neeg Muslim ntawm no los mus sib ntaus sib tua nyiag sib ntaus sib tua ntawd. Ces teb chaws India kuj muab cov neeg Muslim ntawm no hu ua cov neeg phub kom kas laib los yog terrorist ntawd uas yog tau kev txhawb nqa los ntawm Pakistan. Mas yav tag dhau los India thiab Pakistan no nkawd kuj tau siv phom loj uas yog sib tua mus mus los los hla txoj kab uas yog kem ntawm ib cheeb tsam Kashmir, xws li lawv hu los lawm hais tias LoC los yog Line of Control ntawd. Ces India thiab Pakistan no nkawd kuj tau siv phom loj tua hla txoj kab ntawd mus mus los los. Ces yog li zaum uas nyuam qhuav yog tag dhau los no no ces yog hnub tim 31 lub 7 hli ntuj dhau los no xwb India thiab Pakistan nkawd kuj rov qab tuaj mus sib phob nyob rau ib cheeb tsam ntawm Kashmir ntawd. Ces kuj yog ib qho uas muaj ceem kawg na. Ces yog li ntu xov xwm uas yuav coj los tham hnub no no ces los mus tham txog rau ntawm teb chaws India ntawd. Nyob rau hnub Friday uas yog lub vij tag dhau los no xwb no ces lav thab npas India no lawv kuj tau los mus ceeb toom uas yog maj nrawm maj ceev rau cov niam txiv pej xeem uas yog cov neeg ntseeg Hindu thiab nrog rau cov neeg txawv teb chaws uas tuaj mus tsham teb tsham chaw los yog tourist thiab nrog rau cov tub ntxhais kawm ntawv uas yog tuaj mus rau ntawm ib cheeb tsam Kashmir thiab nroog Jammu no kom cia li tawm no mus sai npaum li sai tau, xws li lawv hu los lawm hais tias as soon as possible ntawd. Ces yog li los mus txog rau hnub vas xaum uas yog nag hmo tag dhau los no xwb no ces kuj tau muaj cov neeg txawv teb chaws uas yog tourist thiab cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv tau khiav tawm ntawm Kashmir thiab Jammu no los mus rau ntawm nroog Srinagar uas yog tshav nyab hoom tshav nce tsheb nce nkoj ntawd. Ces muaj ntau txhiab leej neeg uas yog lawv tsis tau ticket los yog tsis tau pib uas yog yuav los mus nce dav hlau thiab nce tsheb nyob rau ntawm ib cheeb tsam Kashmir ntawd. Ces qhov no kuj yog kev nthuav tawm los hais txog txoj kev kub ntxhov nyob rau ib cheeb tsam ntawm Kashmir. Ces yog li nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb no ces lav thab npas uas Yelamas thiab teb chaws Askiv no lawv kuj tau ceeb toom rau lawv lub teb chaws cov niam txiv pej xeem uas yog txwv tsis pub kom tuaj mus ntoj ncig rau ntawm ib cheeb tsam Kashmir thiab Jammu ntawd lawm, thiab tseem tau nqua hu kom lawv cov neeg uas tuaj mus ntoj ncig nyob rau hauv kom cia li tawm hauv mus kom sai npaum li sai tau ntawd. Ces qhov no kuj yog kev nthuav tawm los ntawm Askiv thiab teb chaws Yelamas ntawd. Mas xws li qhov uas teb chaws India no tau los mus ceeb toom kom cov neeg no cia li tawm ntawm Kashmir no sai npaum li sai tau ntawd no ces xws li ua ntej ntawd lawm no ces lav thab npas India no lawv kuj tau order los yog xaj lawv cov tub rog coob tshaj li ntawm 10 txhiab leej ntawd tuaj mus rau ib cheeb tsam ntawm uas yog Himalaya ntawd lawm. Ces yog li ib cheeb tsam ntawm no yog qhov kev sib ntaus sib tua los ntawm cov tub rog India thiab cov neeg Muslim uas yog tau kev txhawb nqa los ntawm Pakistan ntawd. Ces yog li thaum lub teb chaws India no lawv tau xaj lawv cov tub rog uas yog ntau txhiab leej neeg tuaj mus ze rau ntawm Kashmir ntawm no lawm, ces qhov no kuj yog ib qho uas lub teb chaws Pakistan no lawv yuav tsis nyob hauv li na. Ces lawv yeej yuav uas yog xaj lawv order lawv cov tub rog tuaj mus rau ntawm ib yam thiab, ces qhov no yuav yog kev sib ntaus sib tua los ntawm Pakistan thiab India ntawd. Mas hais txog rau ntawm Pakistan thiab India nkawd yog ob lub teb chaws uas ib lub teb chaws yeej tsis me ib lub li los saum kev tsov kev rog, kev sib ntaus sib tua thiab cuab yeej ua tsov ua rog ntawd. India thiab Pakistan nkawd puav leej yog ob lub teb chaws uas muaj cuab yeej ua tsov ua rog, muaj hoob pob nus plias tag nrho na. Ces yog kev sib ntaus sib tua nyob rau cheeb tsam ntawm no yog nkawd tuaj mus sib phob ntawd lawm yuav yog ib qho uas muaj ceem. Mas yog ib qho teb chaws India no kuj tau xaj uas yog ceeb toom kom lawv cov niam txiv pej xeem, tsis hais cov neeg txawv teb chaws tuaj mus ntoj ncig thiab cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv nyob cheeb tsam ntawm no kom cia li tawm sai npaum li sai tau. Ces qhov no kuj yog ib qho xwm txheej kub nyob rau ntawm uas yog India thiab Pakistan ntawd, yog coj los tham rau peb ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog thiab caum ua ke txuas ntxiv. Yog tom ntej pom li cas ntxiv txog qhov no los peb mam sib cog muab coj los caum tham ua ke. Noj qab nyob zoo nej txhua txhua leej txhua tus.